Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, tawriqt-agi s lɛejlan, neɣ l'urgent akini i d-tettwalim, ara d-yawin ɣef umaynut deg uxxam n la JSK, neɣ ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, imi i d-tessufeɣ la direction n la JSK ass-akini ɣef lewhi n 3 u 10 dqayeq à peu près, tessufeɣ-d belli dayen s wudem unṣib tɛeyyen asleɣmay Yusef Buzidi di la barre technique, ad iremplasi, amek i s-qqaren, Milud Ḥemdi, mbeɛd lhedra ad yili d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, officiel neɣ pas officiel, atan akkagi c'est officiel, donc hata amek i d-tewwi le communiqué n la JSK, barre technique, la JSK annonce l'arrivée de Youcef Bouzidi à la tête de la barre technique. Il sera secondé par Mohamed Lasset, i tettwalim akka ɣer tama-s. D acu kan i d-yerran lwelha, ur d-tenni ara leɛqed i testenya yid-s, d acu les objectifs, neɣ diɣenni acḥal n lweqt ara yeqqim Bouzidi, ur d-yelli walu ɣef wayakini, diɣenni ur d-tewwi ara la JSK plus de précision ɣef Milud Ḥemdi diɣenni, est-ce que yefsex leɛqed-is neɣ ad yeqqim, amek diɣenni, ma yella leɛqed-is, amek i yefsex, winna ur d-iban ara. Donc, pas de précision menɣir ayakini i d-tewwi la JSK, akka tettwalim dakini. Donc, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, dayen, txebber-d belli ad d-yaweḍ l'arrivée n Yusef Bouzidi ɣef uqerru n la barre technique, meɛna-s l'entraîneur, ad t-iɛiwen Mohamed Lasset. Voilà d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib. Tura nekkni ad awen-id-nqeddem kan anwi d Yusef Bouzidi. Yusef Bouzidi i d-tettwalim akka ar deffir-nneɣ, d yiwen usleɣmay, donc, ilulen deg useggas n 57, ass n 19 yulyu 57, di Ḥusin Day, yesɛa 65 iseggasen di leɛmer-is, aṭas n trebbuyaɛ ur d-iɛedda, ladɣa l'US Biskra, Magra, Relizane, l'USM Belɛebbas, la JSM Skikda, Cclef, le MOB n Bgayet, l'Olympique Lmedya, le Nahd, akked la JSK diɣenni iɛedda deg useggas n 2018, iɛedda dakini di la JSK. D'ailleurs, lweqt-is i tessaweḍ ur teɣli ara terbaɛt n la JSK, d ayen i t-id-rran diɣenni, ḍemɛen imahat ad yexdem leqdic am winna, u ad isellek la JSK deg umkan akken diri i teṣbeḥ tura, deg umkan wis 15, risque la relégation, est-ce que ad tt-issali neɣ xaṭi? Ncallah nekkni nettmenni ad tt-issali. Ad inin kan iɛeṭṭel surtout tisluɣma, neɣ lweqt i iɛedda l'entraîneur, iɛeṭṭel surtout di Nnahd, di septembre 2015 armi 2016, iɛeṭṭel diɣenni di Biskra, di septembre 21 armi d juin 22, donc, aṭas i yeqqim dinna. Anda nniḍen ur ttɛeṭṭil ara, justement, yettṣubi akka les équipes, yessalay-itent-id, neɣ ixeddem leqdic lɛali, iḥemmlen, faya, il est toujours recommandé. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini, netta, lḥaqiqa, yebda akka le métier d'entraîneur deg useggas n 2014. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef Yusef Bouzidi. Di tama-s, Mass Mohamed Lasset. Mohamed Lasset ilul deg useggas n 67, ass n 18 juin exactement, di Lezzayer tamaneɣt. Iɛedda, surtout, yettwassen ara aṭas deg winat di trebbuyaɛ. ɛla ḥsab akken d-nwala di Transfermarkt, yenna-d, anda i d-nnan belli iɛedda di Bgayet deg 2019 akked di Nnehd 2019, u dinna diɣenni, u surtout iɛedda di terbaɛt taɣelnawt les U20. Donc, wid yesɛan 20 iseggasen. Voilà d acu i s-yettwassen surtout Mass Muḥemmed Ɣassat. Neḍmeɛ bien sûr tura ad d-awin ajdid ɣef wayakini. Nniɣ-awen ur d-yelli wawal ɣef Milud Ḥemdi di l'annonce akini i d-tefka la JSK ɣef lewhi n 3 u 10 ddqayeq n tmeddit akini n wass akini, donc ass amenzu n mayu. Bien sûr, ad nuɣal di taggara n wass ɣef 9, ma nxedm le direct, ad d-nawi kter ɣef wayakini, ad d-nawi d acu les réactions. Pour le moment, nwala les réactions, surtout les supporters. D acu diɣenni imahat ilaq ad d-nawi quand même awal ɣef, amek i s-qqaren, Rabeḥ Ben Ṣafi. Aṭas i réclamin Rabeḥ Ben Ṣafi ad d-yili di la barre technique, au moins d amɛiwen. Taggara, la direction n la JSK ur texyir ara ad d-tawi Rabeḥ Ben Ṣafi ɣer tama n Buzidi. Imahat Buzidi ula d netta yecreḍ, imahat yecreḍ bac akken ad t-iɛiwen Muḥemmed Lasat, axaṭer akken teẓram tura, isleɣmayen ur ttruḥun ara kan weḥd-nsen, cerrḍen, ilaq ad d-awin, donc, imɛawnen, u cerrḍen tiswiɛin, les préparateurs physiques cerrḍen-ten bac ad d-kkin ar tama-nsen. Mazal kan ur cerrḍen ara, wagi s uxeṣṣar, yeɛni ad t-id-iniɣ s uxeṣṣar, mazal kra n les entraîneurs ur cerrḍen ara ad d-awin tirebbuyaɛ akk yid-sen. Donc, akkagi i ileḥḥu lfutbol tura. Un entraîneur ilaq ad d-yawi le staff-ines, i d wara yurar, i d wara iqeɛɛed tarbaɛt. C'est, ɛla kulli ḥal, aya ur t-nessin ara zik. Zik ulac leḥwayeǧ akka, ad d-awin un entraîneur, ad yexdem l'entraînement, wiyaḍ kul yiwen en fonction de la productivité-ines. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ ad d-nuɣal tameddit akini, bien sûr, di taggara n wass ɣef 9, ma nessaweḍ ad d-nheggi akkit lexbarat nniḍen ɣef waya. D acu kan, qbel ad nruḥ, ilaq ad nẓer belli ad d-ndekker, ad d-nesmekti belli Buzidi, lxedma-s tamezwarut d le match i d-itteddun contre l'USMA, ilaq ad t-yerbeḥ. Ma ilaq ad t-yerbeḥ, axaṭer dinna ad d-ibin la touche-ines. Ma yerbeḥ contre l'USMA, mebla ccek ad ikemmel, ma ulac ad teṣɛib diɣenni fell-as lḥala. La direction n la JSK tban-d akkagi tura am akken teɛweq amek ara texdem, imi tettbeddil isleɣmayen, voilà, José Riga, umbeɛd Ḥemdi, tura Ḥemdi ad iruḥ Buzidi, donc iruḥ Buzidi, voilà, neḍmeɛ ad tili une stabilité, u diɣenni, nniɣ-awen, ur d-wwin awal ɣef lkuntra, leɛqed i yettwastenyan d Milud, d Mass Buzidi, u diɣenni amek ma yettwafsex leɛqed à l'amiable akken d-ittili akked Milud Ḥemdi, neɣ xaṭi, axaṭer ma mačči à l'amiable, lmeɛna-s ad ruḥen ar ccreɛ, ad ruḥen ar ccreɛ sportif, bien sûr, voilà, anda Milud Ḥemdi ad yeṭleb idrimen bac ad yettwaxelleṣ. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.